Selâm aleykum, sabalar hayır! Populâr ve lezetli olğanınen birge pek telükeli bir içimliktir. Biz onıñ maddeleriniñ çeşitligine ve vucudımızğa nasıl etip tesir etkenine emiyet bermeyip, begene-begene içemiz. Bugün ise biz tatlı gazlı suvlar aqqında lafımıznı yürsetecekmiz. Tatlı gazlı suvnıñ içmesinden qaysı bir bala ve atta büyük insan vazgeçir? Şu içimlikler tişlerimizge pek çoq zarar ketire bile. Gazlı suvlarda ise şekerniñ barlığı yüksektir. Şeker de çeşit türlü bakteriyalarnıñ peyda oluvına yol bermekten ğayrı, tükürükke de çoq müddet içinde tesir ete bile. Şu aqta tiş ekiminiñ fikirleri nasıl, aceba? Esli brat Koka-Kola, tam vsâkiye limonady i vse takoye, ono, koneçno, oçün ploho vliyayet. Vo-pervıh, vliyayet na germetiçnost plomby, vo-vtorıh, vliyayet na samu emal, okraşivayet emal. Nu, jelatelno ne pit. Budut vıpadat plomby, budut okraşivatsa zubı. Luçe, esli pit, togda hodit každye tri-çetıre mesyaca na professionalnuyu çistku zubov. Statistikağa köre, tatlı gazlı suvlarnıñ içmesinden birinci yerni Şimaliy Amerika tutmaqta. Şu regionda yaşağan tahminen er bir kişi yıl içinde 200 litrge yaqın gazlı suv içe eken. SNG ülkeleriniñ ealisi ise qararnen 50 litr içmekte. Meseleniñ meraqlısı şunda ki, er yıl gazlı suvlarnıñ içilmesi ep artmaqta ve şu adise bir sıra ekimlerni qasevetlendire. Bir orta tatlı gazlı suvnıñ şişesinde qararnen beş qave qaşıq, yani 25 gramm şeker bar olğanını bilesiñizmi? Künde ise şeker aşamasınıñ norması 25, 50 grammdır. Adiy bir esap. Misal içün, ahudut, kivi, greypfrut, avokado ve qarpız kibi yemiş meyvalarında şekerniñ seviyesi küçüktir. Suvsızlığını qandırmaq içün ekimler temiz suvnı içmek tevsiye eteler. Künde büyük adam bir yarım litrge yaqın suv içmelidir. Lâkin tatlı em de faydalı bir şeyni içmek isteseñiz, men sizge yaban mersin yani çernika ve nardan smuzi yapmaqnı teklif etem. Smuzini yapmaq içün bizge bir stakan yaban mersin yani çernika, 200 gramm nar şırası, 100 gramm buz kerek olur. İstegiñiz olsa, bir qave qaşıq bal qoşa bilesiñiz. Bizim faydalı içimligimiz azır, dostlar! Rubrikamıznıñ yañı çıqışlarını qaçırmayıp, mıtlaq sağlam oluñız! Körüşkence!